Fiad Míle Fáilte a Chard Eligri Páirc Tailteann Insulóibh an sa Gunta Riagan na mí agus Cluiche Ceannais Mionúr na Héireann Sreadó Electric Ireland ósar góirimach Tráchtaire in Uaimh na Cnílacha díreach go háling an talamh an sa mar a bhíon de gnách a Gunta na mí go háling. Fér bainte an na ghaoch ní mór an de feiscint agus is gamalach go leor an sa Tráchtaire le cúna dé fanna sé tírim. Tá Cluiche olmhór ósar góirimach Tráchtaire agus an Cabhán le feiscint in San Orm agus cail Dara sa bháin chlé a thabhairt aig i chéad. Raimid siad an dá an Tráchtaire dós a tosnú leis stúr Ceannais Smith an Cabhán. Cíar mac bhána le stig sa cúil dó siúd nó dúda agus captain an léineh crothúr ó dúd stig ag trí le sinan ó macín taobh leis. Stig ag lína lechúil Tráchtaire fíochna mac bradig mar sin mac ír agus ansrúil chunic ón san searcóga stig ag ibre seach Tráchtaire. Fir breatha búr stig i lár Páirce le Séamus ó Cléirg agus Tomás mac Gile Seannán stig i lár Páirce dó siúd agus ahrú bháin don Cabhán cinnte faoi sin. Tá sé Cabhá ibre dé imethe agus ifir a fethe cethir Joshua Shehu stig ó siúd. Igéin ibre a héon déag fear ó winter chonacht Ryan Werney agus teble siúd ó Stig lántasaí Tráchtaire Uaimh ar na cicin na séireach ó chamála órin stig in Uaimh tá Nathan ó Quigley. Stig a lárin san Finn McConra agus Séamus ó Riley go críoch namach fuin an Cabhán Tráchtaire in Uaimh. Faoi chail Dara an son, faoi stúr Neil ó Crólín Tráchtaire in Uaimh stig sa chúl tá Crothúr MacDonald tebla siúd fear a bhór cúl an ag gaiileh sa Cluiche Craobh Ceannais níró pinnic a hardíonn sé sin de ibre dó rian ó Beachán. Stig a lárin san Liam MacDonald agus Cian ó Cahar a críoch nuamach an dó trí agus cehar. Fear eile a bhór cúl ach an ag dúna ngáil sa Cluiche Leithcheannais dhá chúl ó Paddy Rian agus cúl ón ibre sé feann ó dúling de Liam ó Cionnaí tebla siúd chomá an cíireadh gan áras go méid na cosantóirí anna láidir agus sin an stíad imirithe a tháinig cail Dara ó thaobh scórna a aimsiú fiúháin. Ceannas na captain in Uaimh do cail Dara na Evan ó Buid a tháistigh ag ibre 8 agus Rory Lawler tebla sin chomá Tráchtaire in Uaimh. Ibre dé Cian McKevitt, Ronan ó Ceallaigh agus Brian McCaffrey a críoch amach lína lechúil agus is stig chun tosaigh fir ghain séirecha iad héin chomá don chud is smúdas na pointí didir nó dír ach go háir astan ó Donegáin agus taig ó Doneláin tebla siúd Tráchtaire in Uaimh. Ní réon aithre ar na hibrachan san hacha seansaun go méid iver difriúd a tosnú do cail Dara ag áméigean Tráchtaire in Uaimh. Mar sin coran úr nua ósar góirimach Corn Paul McGear bhór bás a meitheamh néidir nócha seach de Cluiche Peile idir chunta idir tíróin agus áard bhacha. Bhín corn seo mar chorn na scóil ag gámháin tucha ag an glán de Paul McGear agus mar chorn ar aincmórta séile go dtí hábhíle san 90 ach faoin córas nua thugann do Mionúr lína an corn leis mar chorn ide éireann sa bhiniúr do sra a dó. Sean chiad bblion don chorn bheith mar chorn náisiúnta a ríist. So sin mar a há bhí Cluiche Ceannais roiing it trí nó strathe trí sa bhiniúr going an tacht an sicáte buamá ag fir an dóin an lá sin in ag an IRV agus gan áras tá an strathe héan fós dul aig agus beg effect tamil beg. Númad cúnas a going inis stóidim, beg fear a bhór bás de déanaí Noel Martin, Ire Tóir agus fear a haibrig an sa fear ó Naomh muide a bhór bás de déanaí agus beg cúnas dó siúd. Yesterday, Greg Anam Nartas and Ads and David a Lowert for Noel Tráchtaire in Uaimh Enachad Ibre. Dienta go siúd thar na blianta agus ag obair sa fórc seo agus le Naomh muide a go dtíon thar na blianta. Yesterday, go raibh anam. An ish, árán náisiúnta.
An éir chéanana má se thosaigh an ag dúnaáil do Cail Dara fearn beáín difriúil don Cabhán Tráchtaire sin rudatha dentacha le déanaí cheapá go meach an buinneomh ag Cail Dara ó heh na torthaí a fuite go beagna gur bhódar bhlá clia marach 60 second eisteach na bhór blá clia rá chúil ortha ach neart búna úntacha in ag dúnaáil agus gáileh chomá agus iad an mealach dí áit seo mar sin rá cotíanta ach an Cabhán in ag fás agus forbert chaidir an chiad chách lethe in ag ordfacha agus duire a chan dáirin sin treéis dálach an ceang im riana dí cléhí leithcheanis sreathe héan mar sin ha siad san anna láidir ach faoin córas nua hí seans agus deis eile ag an Cabhán tach an ceang dásadar crethe in ag crethe cé gur chaileidir in ag tírónnig túsan bliana bhódar ortha sa chluithe leithcheanis a grónóis díreach seachtain ó hin mar sin dochar le rá beag le feiscint inis agus ean ó cain ón iarmhí réig chun an líróid seo a chahabhisteach beag na cúlbáide ag athhrú cúd is dónam an son beag an fear mór sin ibar a héan crothóir MacDonald a Cail Dara a déanamh lí síos go dtíon taobh an na cnílacha go deasan sa Tá cúpla ciad bailithe isteach go dtíon staid seas na bhain tá beidir ciad a faoin ar món an son níos lú ná sin ní le figúirí rómhór don chluthe seo nó do chluthe ceannis sreathe trí agus beag ná cainte faoi sin mar is caibhlintí úntacha bhí instant chluithe sin seachtain ó hin agus gan éon áras sa stóirim héin beag caibhlint úntacha going troch nó na chomá dochar ag an am seo lethúir trééis sé dóigh beidir na tuismóirí a bhú síos tí náid seo go háirithe an Sathairn nach beag le feiscint bhí slúan á olmhóra ag na cluichí go háir na cluichí a bhí ar siúil i rucht na seachtaine agus gan éon áras cabhraíonn sin ar tháina cluichí mionúra seo ar siúil rih na cluichí sínseireacha ach sin scéal éire do lá eile ar an líróid inis Joshua Shehu ar an líróid an chiadúir Tráchtaire in Uaimh se go mátaiste an son ag an doran mhór an son haig feann Conra a cha Cail Dara an glanamach leis an líróid seo bailithe inis go becháin mar a bhí mar rá a bhór cúil díreach tamalaí ó hin cé ná sin sa cléthe ceithriú ceannas se in ag gad a bhfuair sé héin cúil So, an the lads saw bra but the Dolchan Kang agus ouncy again of own cosint. I should the British topic and saw Homa. Droch Lero and son a Badahe Goshi Maki, Roshi, and Yegashin and Hiding Dirich and Yega Value, how Cail Dara Brew, lads and Cabhán and saw instant here the Copenhagen. A shed of an issue Cail Dara reached for year Boateg Liam O'Connor. Liam O'Connor is British Dach and treat and Dahada Koi, the Chance Bader, a Tygo Dunlaw nach 10 Shire, Better Groving Cartiga, Rory Lawler and Ish, the Lero Rawling a Stach, Mark Letogan, Dach Honigan, Durn a Stach, agus constantly he'd sco, O Fair and Cabhán, Glantramach, the Thomas Mugilla Shannon, a session for Vrew, agus Brood, Lahach, Dentacama reached. My lads, stick a Lord Páirc and son of Tygo Dunlaw and Ish the Sheriff, 10 Shire, her father Sheardy, O'Calla, a gear of Brishet Treed, and Gus Clay and son, her chance to go Donegal, Ach and Kit Hog, Nietzsche Shin a guy brew, Hogshe and Desh, Aston, Ishin Count Shin of Adro, we should, as a stach, a law of a key in Macronal. Cabhán and Ish, sauce the a shell of a Hamad, ach thought. And a good lads in David the Cail Dara pressure brew. So I should gear be the brew her and Cabhán the son of Nietzsche Tráchtaire Weisco Cooley and Fervor the lads Cail Dara a hush the Commod Lean and son a Lathley and a good this na four and a shot nor a hush the cousin 10 sheer getting Dach the Coigan nose better and droch nose here a nose a own and ish coolud in Dach the Coig fan and Cail Dara sauce current sheet brew Aaron Lathlina and this knee in and she didn't say Escon Éasca in Uaimh don Cabhán cinnte faoi sin ó Rónán ó Madán an isis de seireadh trasandí sin an ó Macín. Sin an British Dacarín da had a cúig agus chun sé ceann tablína is sin bailithe Séamus ó Cléirigh. Séamus tevistigh da had a cúig ach formhór de bhainte Cail Dara in is cúlathe dín lína da had a cúig nú te fér ní le fearháin istigh leis chéin de Cail Dara. sé dochar Cabhán seo bhrisise síos ní mór an gaicha séide maitha gaicha séide a sé cabhrú le Cail Dara Tráchtaire in Uaimh ach ní mór an ath gceist tá fearr Cail Dara ní roch ar an déimhlína ar an déimhhail agus bailóigh fearr Cabhán ceappa an count seo an fearr sin a Séamus ó Riley ibre 50 Pass all in Coristeach a Geshu di Oron o Madon, Oron ag an Dahad a Coig, a Cernshestach o Father Joshua Shehu, Joshua Nish Tevistig and Divi, Irach the Joshua Rivisha Hitcha, Ishach and Ten Counchin, Dirach Han Trasna, and Joshua Shehu, and he'd score Fuchi, Tráchtaire and Uaimh, on Scorshin Adol, Din Cabhán, agus on Scorshin Adol, Din Faraha Stig,
déanach do Shane Macabre a bhíle tosú ag gibhar de agus Joshua tosnú istíg ina áit Trachnún an Jobh agus déanana de máist istíg hena féin ceann chutha díreach ar chlé ach an ceann sin dul díreach ar an trasná an dó siúd. Kicking amach das tapig go róin son ó Crochóir MacDonald hí spás a lorg ag fearchail Dara ha déanta go maith Ige I bailthe ige ha sé lorg duine chun rutha ach ní sé sinna táirliú sin róí lálar istíg ag gibhar an áid Trachnún an Jobh ó ceanna inis mar ribhir seacht Trachnúna I bailthe ige siúd tá cos céim áling an son tóca ag astan ó Donegáin a chur ceann Vadro Ísil cúpla númad ó hin ón cos clé ha sé sin tréis titim sír mar dhéanann siad go honúil an son rion ó Beachán sé a bheith siúd agus chuann sé reistí róí lálar ní léon marcáil dul róí líród áling isteach bhí bertú chail Dara an do mar rud ag reise ó ceachtar acu fáin den bháin agus fáin an Dara duine agus an Dara íirecht an sab ag aní róir an son seansar chúl cheapád a evan ó buil hí seansaige é sin a ebrú isteach é héin ribh sin dag sé dá is tólam Ronan ó Ceallaigh ach bhuair sé ríiste agus evan ó buil agus puinte áling eibrithe go háling an son ag leads I lár Páirc do chail Dara. Is sin an captéin is tólam Trachnúna an Jobh há captéin go hifigúil ag chail Dara agus evan ó buil a ananathe mar captéin Trachnúna an Jobh agus seanstó siúd chorann a ghlacha dá an Trachnúna an Jobh. Beg le fescin tá neartla dá an captéin an Jobh don Cabhán sin ó daoil ach raimid siardín cléthe mar ha sé sin imhil ó buil é héin agus an líród caiilteá ha sé fós ag chail Dara ha sé leabhhealach an son ag Paddy ó Rian na stólam agus Paddy leis an cos clé agus scór áling an son ag Paddy ó Rian Colé mar scóir aige bhuair sé rá chúl an ag rún an gáil díreach seachtain ó hin inis bú úntacha acu I glónóis agus ha pointe foiite ag Paddy inis Trachnúna an Jobh agus lads lár Páirc agus cosantóirí chail Dara ag déanamhan de máiste ar an déhhead an fár cháfuint inis in aige héan. Chiad séadh an son foiite ag nuairní chur isteach a ggé siúd I séthú begáín roiádach bailín Joshua é péisceire chur reiste go siúd héana dó go deas rion na tacht uair bháin eile rion faoi bhrú maidteach Bhfuil sé brú beag de bhór sé brú a chun réitúir eile ó caiinrá gur chaise in líróid in dhéag sin mar sin Shellah ag maintir chail Dara, Liam MacDonald in isna, nart spás so sa chóir amach, tagan sé amach ó fada leis an 15. Ní mórán de lads chail Dara tach leis táin is faoi dhearre, ceanna go siúd ná Liam ó ceanna, ha Liam ar róthar in isach tá nart an luas ag lads an Cabhán an tach sír agus brúach ar siúd, tá go Donald an is, an ceann sin is droch fás a bheanach níana sé in fríocht, mar bailíon lálar ór bháin eile ó 9:08, evan ó buid, fear bhór pointe dír cúpla númad ó hen, fear mór, chur líróid sin dí feann ó dúling, fear leis an róig mór, agus é bailithe fós ag chail Dara. Well, ha pasna áling a brú ag chail Dara stig I Lord Páirc, Paddy ó Rian a bhaidú faoi dhearre leis an doran chun Paddy cóig dí sé ag dí feann ó dúling leis seilehanis astan ó Donegáin ar an 15. Níl mórán tehistig de tá fear bháin a roch ach ní fiocann sé raibh sé héin denta go maithigéad an chiad íirecht ach bailithe an son agus cosint den chiad sco ag sémas ó cléirigh bhór sé sunk sa drám an son agus denta go maithigéad na lábha mór a fada gé go fada aige churisteach ag bach an son ar haig agus bailithe ag an Cabhán. Nis ag captéin an léon Jobh Crochóir ó dúr. De seileadh is done ag chiadúir Trachnún an Jobh. Cabhán ar a Leibhéal broach an son hain Leibhéal denta go maith an son ag astan ó Donegáin ha asna déanamh job áling istig I Lord Páirc a bhí droch íireachta ag ar chuún stór. Well, níl mórán sásta an Leibhéal de sin ach an réiteoir rá stólam gur brúach fear an Cabhán haar an Leibhéal, ná an Leibhéal a bheith ann stólam gur kick séir a bheith ann, ha sé muile síos ní maidir chail Dara róhás a cuasaí faoi láthir ach sin maidide há ag bailithe inis go sin mo gír an atspás ag siúd agus chun sé siar din cúlbáir na bhfuil si de gír an cúlbáir a hógan amach sin tactic a bhí ag anna chud fóin ag túsna bliana ach an ag reinclaí go háirithe le duire sa sínsrim bliana ha anna chud dus na lads óga in ag sin a stoppa agus beidir go in cearta go beidir nachhuiid ha cíanna ag gíre begáín de tunachar a léirú ar an gluthe seo agus há déanta go maithe ggé mar hán líróid fuite an Cabhán ach agus mé rá ha sé caiilte go ríis céire ach evan ó buid I lár buid an son a chur stop le ansaí an Cabhán. Ha chail Dara a tachtan is, tá brú a tacht ón ibre 8 eile an dáibhir hochta denmh sár job mar chosantóirí an Jobh
ach an cean sin agus tin sin har an mór well genta go maithan san ag fear Chail Dara hí stólan go bríon na Caffrey hí stig an son lorig shed of it Arts Moineh a cha glantóir siar ag an Cabhán don chuide smú Tráchtaire inniuh tá fear breise chu a chun cúil tá fear breise ag Chail Dara a chomá an fear sin do Chail Dara an Táimigh ná Liam MacDonald tá Cabhán agus á duine bert difriúla Tráchtaire inniuh tá sé baile ag Arno Dúdan is tá arna lorig scórnú rud ag an faoin drásá tá pointe tastáil butha ar a leid chun an bearna seo leidú go dtí an cóscóir hí Joshua ruchaisteach an son na lorig lí róid tá Nathan McCullig tris tiismar níróach gent go maig Nathan ha sé fós a có rion na bhairní nar níróid in isise ríist a bh héinte gurí dóide go meadáin agus trast an sáidí ó cléirí. Gent go maig Macír ha beganín spásig Macír a caiilann sé go secondéirnach é tagan brúisteach an son ó Liam MacDonald go míad leithech tá an réitúir nó caiinar agus seansanis den Cabhán cóscóir a dhéanamh den cluiche seo tá Ní réon chóga going sa staid Tráchtaire inniuh tá ráite gom scoil díoch níos múna déanú a dimthe sa chluiche ótá clogan so á sé rá 7 númad agus 10 second si méid ok so bhí mar mála tosnú amach hí cúpla númad breise going bhí oring frach le Craobh MacDonald le lí dhéanamh ó chuúlaháin go dtí cúil eile nó ní ha cían MacDonald a bhí ann a dul ó chuúlaháin go dtí cúil eile an san bhí númad ciúlas a going so begáin déanach tosnú an so an Cabhán an isise go seans ag górán ó madáin tús a chuir le na scóráil Tráchtaire é sin denta ag Rónán ó neartpointí scóráilta go dtí seo is éisin agus Nathan McCullig a bhíon ar na kickin na saoire den chuid is mú agus cóscóir a hágaing anis a ríist in sa bhí é briste síos agus sellh fuite ag lead ó go Chail Dara ha líam ó ceanna i tachan ceang ha bristeteach sa dahad a cóig ag siú tá takeíocht a tacht síirnis don Cabhán faoi dhearre cheappa go bhfuil na hifricha conis chun stoppa chuirde sin tá fearspéráilta mór an déblin agus fearspéráilta stig sin Rory Lawler ha Lóri a Lora Grodéig an nadidir náise leis an Dara nó cúil chun sé trasna ha seansa cha sé briste sé ríis sé tógach an talamh níl ha ráitigh an réitóir a cha pointe fuite go faoi dhearre cheapach rointína go raibh stólam Rory Lawler duine éigeanta chu curach an talamh an son le láh fear an Cabhán Níacha ar an ó Ceallaigh sin an rud is táchtaí agus pointe fuite go déire ag Dylan ó dtír de Chail Dara an tríú pointe fuite ag Chail Dara agus 9 pointe imethe ar an glóg ansá i bar Tailteann Tráchtaire. Séamus ó cléir gan is an Cabhán ar an déhhead den fát. Dain séireach go dó an son is tá fear breise an Cabhán a dulchan ceang mas féad le rud a ebrún so anna cliste anna bhá ó bhadán a reiscadí ó cléir go ríiste sin ceanníos nach bada histig sa chúl fós faoi bhrún is tá MacDonald a Tá sé baintin son cinnte go beáin agus Chail Dara ag éiliúin gaan sin bhí fear breise chu bhí an héana dó ebrú idir séamus ó cléir agus órán ó madáin ach drochíar a capá ísil ach níró ísil agus ní raibh na mar go luas a bant leis ó séamus ó cléir sa deire agus sábháil ag Craobh MacDonald an Cabhán is i Tráchtaire bhfuil cá an glantóir an son do Chail Dara bhí fear breise an Cabhán an Chail Dara tá fear breise chu stig chumá mas féidir é fiúcha amach hí Nathan ó Chuiglig i grochaisteach hí neart spás os a chóir amach ach níor thugs ó chnic ha sé bailile hin isise i gile seanán sé bailile Joshua faoi dhearre ní sé bailile géin den iad ólam há an réitóirigh tar gachart an Cabhán an luh ní maintir Chail Dara ó hásta leis job úntaach genteach Joshua séú chuir sé isteach an chuige agus fuair sé an cinenne chumá an réitóir an dóga sé héana beidir go dóga Tá pointige hena féin ha denta go maithaige agus tá pointe testáil bhá tá Joshua chun é seo hógan dé héin so tá trúir dhifriúil chun scóir na hógan den Cabhán Tráchtaire inniuh bert leis an cosanna deise agus fearháin leis an cos cléach an Dara faointe den fear a tháinig isteach dénach Tráchtaire inniuh ní dónam go raibh Chail Dara ag ceappa go meach sé tosnú inniuh ach sin é mé gimmert agus rá faointe fuitige de bhístig de númad 10 an so ag an mí. Anna chud ahar chu sna tosathe ag an Cabhán in líana na bhíanana chud cléthe chu gan éon áras faoi sin tólam go raibh é seo an Dara chluthe 10 acu in líana Dochar sin chraidúntaach. Sin an rud faoin gomórta seo agus rís na banistúirí leabhart faoin gomórta seo cha siad anna hásta go bhfuil sre a dó agus srethe trí ann
mar círíonn sé sin má chaidann tú cléitheháin tú mothas agus tá cléithí eile os do chóir amach agus má éireann go máile ráid tú chomh fada le corn maintear an dún ana hásta an corn sémas híine a bhóchant an tachtain caite ana hásta leis níos teachtar eistin cléthe ruaí láir an son ruaí le íirecht pointe áling an son ó ruaí mas féad leis aimsú há sé sin in íag dodisteach capan héin agus capan an fearrta fíor an cúr an fearras táchtaí chomá sin foiite agus ceir fointe níos ag Cail Dara trí fointe ag an Cabhán hí ná cronan a leabhart faoi sin ná cronan á banistóir Cail Dara sin ana hásta le cuasaí hí mí átha ag goig go lein capan siad héin go háir in ag blá clíos chléthe leithcheannis is dóna a bhíon son sé an cléthe leithcheannis chaidir an san numa déirnach fu blá clí a rá chúl creidí na ná creid blá clí go maith gáil na cúla mlíana na cúl fuite go ag dúire an tachtain chatte cén ar bhódar dúirt sé this has been an excellent competition bhí sé ana hásta leis go raibh seansig na lads ógus sean blion déirnach do nócha fáin giad is an lads well Rastin cléan sá Joshua séú le seilah Joshua déanta go maige a ráscóir fuitige a sin caiilte a sé fósa an Cabhán sin an príomhród bailile hé go dúda sían sagadí ó macín ó ras le siúd ní mór an strainer rastí sémas ó cléir a sémas an dul roiir é héin tá fear breise go mór an déobh sin chomá sé gíre lads Cail Dara Howard amach agus spás a chruthúach ní go leor spás crutha ige mar tha sé bailile héag lads Cail Dara tha sé níos uorhhaine le gastain Tá as na tachan ceang áard chluithe imar ag astain is stig a leor pórca tracht nu aniu bhfuair sé suncan son sa drám sé go gáin gortathe lena sé ráid leis sé níos sé gevan ó Peile bhfuil ag evan ó Peile cuasaí síosach mar a bhí mar an so naicróir an ana hásta leis an gomórtas so bheití sé móthas an bhíonn se caite agus éon bhíon eile ribh seo ach leis an gomórtas nua seo tha seansag na lads nachhfuil sé dulchan ceang dís na cluichí canis so rud atha ann ná henú go dtí cluichí canis chuige má bhún tú nó má chailín tú ní ana sé de fríocht tá tú doráid go dtí cluichí cehrú canis an sreithe héanach na lads eile a chaid as well brehan sé an chuige an tríúirin I goige mún an tríúgus cehrúirin I goige chonacht agus an ceire ar an salár in ola agus lein té siad san raid go dtí an cmórta seo. Well, Cail Dara fós le seirbh siad san teachan ceang in isis ó Beachán tá Beachán dain séireach a mar ráibh an ceann sin drochaíirecht. Ach tugann sé deis tá na cronan brás ásta leis tá Seánny Smith ana hásta leis chomá seo an Dara chluithe déag. Sin é Dara chluithe déag agus tólam a há imirthe ag an Cabhán am líana an drochaíirecht an son há sé dain séireach an sá lads tá Dilón ó dír há treis pointe aimsú hena féin is stig leis sé an dorn chuir trasnach hí duine bháin ó Cail Dara hí trúr ón Cabhán ann agus é bailile chu ach mar bhí mar an son Seánny Smith ana hásta le leis an gomórtas chomá bheidís a móthas a bhádó hin marach an format nua agus bhí deise chu cluiche déag immert neart cluichí breise don ceir cluiche breise agus há dulchan ceang úntaach déanta an Cabhán im líana chomá faoi seo gaiide go mála. Is Joshua séú le seirbh há Joshua den séirech a gcónaí well beirech ar a lábhar dús an son chuirech an talamh Dara kick sé ar fuite ag Joshua beidir sé ag íar an ceann seo a thógan de héin há sé tréis sládaí anamh taobh stig an son ana jochar é stoppa nó fág sé ceann sin. Well, is tócha seo an rud tá an cos clé agus an cos dhéis agus thop Mohammed in éon slí ar thaobh amháin den lína I lár an son titóga chun é thógan. Ahrú an sád an Cabhán. So is tódam go bhfuil Tomás ó Gide Seannán ag an mecht an Cabhán agus is tódam go ráit go bhfuil Ultan O'Reilly a tach an Páirc. Tá pointe fuit an son ag Joshua séú péis gede há míidir chóscór a rís just Cinú go ribh a 9 go bhí an más Ultan O'Reilly a há I gceist tá Ultan ana bhá mar imróir. Dír an tatan chatte bhfuair sé ráfointe, so is féidir leis scórna a aimsú chomá. Ach níach mé an nibhir sin fós ní mar ó cinnte háir de beidir go sún níos fearr a gubh sé chóirsaí. Díró deas choiristeach an sánach tríd lábha Rónán ó ceadan ní bheith sé sásta sin beidir go na mitíní testáil in Uaimh tá sé bailile inis ag órán ó Madán. Tá pointe ag órán chun sé trasna go dtí a rion na bhairnaí inise, tá rion a róthir
Tríd Green Dahad Coig, Nin Moor on the stick, have fair one the stick, Mavalin Shea, Quicklig, Bish the Shears Quicklig, Hamid Dine Shear and so, Ta Dine Shear, Fritte, Agus Cool, Fritte, Ignatin O Quickly, Visha Dine Shear of a 400 river shop, Visha Falk a Belnach Lesh Hain, Dinner in Igrina, Casa, Alling and Son of Gavard Agus Sort is Stachs and Angach, I can carve on, Porvo in the Himmer. Eg Kyle Dara le Tamalanos ach an cool fuite ag an Cabhán agus an is cool idir na fórna ahrú olvúr an scéal an sagus Mark Alling ard feite an son istigil ard Páirc ag Seamus ó Cléir an Cabhán na Tráchtaire caig Kyle Dara rud ag an díanamh mar ha seans tóg an son ag stólam órán ó madánach an ceann sin ag órán chlé agus fór ríd. Well lads, cad é mar scór Alling ach a ríist níl an glantóir ag Kyle Dara níl se le feiscin de stólam gur Liam MacDonald a bhí ann an chuide smúd an cia denúmad ach beidir gur bhfuil na tacticí aithre ó hénach níl sé gaibriú amach de Kyle Dara tá fearr fága leis héanastig. Bhd ficha seo, i bhfuil ceithir déag a fiann na conra fága leis héanastig agus tá lads Kyle Dara nig blúsús na Páirc so se thugú beidir go bhfuil cúil na pointe tastáil bhthug ficha sin mar pís cin san ó fearr Kyle Dara bad hénis ag Rónán ó Ceallaigh, Rónán trasna go siú go dtí Aston, donna gáin droch sonc fuite ag Aston an son. Sé ócé is dónam, sin an Dara sonca ha fuite go siú trach nú na neomh tá anam crothúr ó dú le tógant an so beidir ag Alan O'Kine má se an sé sin dain sér golóir den chaptéin ha cárta buí fuitige bheith ar a bheith anna chóir amach mar lán cholí níl bhirte bheith cárta buí leis stig de fehanúma agus sinna há dienta go siúd bhharis fracharn ar a barc an éon áras há Seánna Smith ag mád ar a barc chomá. Sé sin chun tisin beáí níos ní díra an trasná an son an Kyle Dara hí scóir a tastáil bhthú go géir an ag an Chól sin agus é feite an son ag Dylan ó Dír an Dara fointe do Dylan trachnún inniuh. Cafarrán ní mórrán adal ar fóríd trachnún inniuh. Hána cnéirecha go deasam an son trachnúna ach áard scóráil adal ar aig ón dá éirn. Sin an fearr nua háistig sé Ultan ó Riley a há gceist. Ultan le ceann ís le steach go dtí Joshua Shehu á bhailiú a ríist tá Cian ó Cathal le chur breúir a chaidtógach an talamh uairháin eile sin an tríú na ceathrú bhálta go sin dhéanamh ach ní chuir sé stachar lena sé raig leis nuairlí inis le séileh taobh stig den fé héan thug sé an seateach droch seata bhí ann sa bhálta go deas go Crothúr MacDonald agus tá Kyle Dara inis tacht amach le séileh uairháin eile ach é maul ó Kyle Dara an uair seo tá an Cabhán na himhreacha chuiristeach a Lord Páirc rud nach raibh dénta den chiad denú tá na tacticí níos fearr ón Cabhán go dtí seo trachnúna chá sé luach fós an is sé rúthar tá Liam MacDonald Kyle Dara bhí sé mar an glantóir níos luútha an is sé mar ann sa thóir agus é dul taobh stig den dahad a cuaig chá sin is sé grón an ceada taobh stig den fethe héan hat súr ón Cabhán haimpar é siú a chur breúir agus crothúr ó dúla a díirtrééis cárta buia aimimsú le seileh feite go siúd agus tá Cabhán ar an ansaí a ríist céile ach Joshua Shehu le begánín spás na Marcus spás faite ag Joshua chun sé ceann níos isteach dí ó chuiglí trasna go dtí nuairní inis ar an dí ha sé dain séireach main sin deis an pás gur isteach aige ach lábháil chuiristeach a cín McKevitt. Well, ha cosint Kyle Dara faoi bhrú maitach an sa trachnúna in neomh marach cín McKevitt an son leis an lábh mór a tacht trasna bheith dain sé ann a ríist agus evan ó buid a ríist istig ar chúl. Well, níor thóg sé seatró bhá ribh seo ceapá goráiseach an seat níos fearr a thógann den uair sin de mar rud ag a bhór sé an deis ach Kyle Dara a ríist héan agus dó agus fearr breise ag an Cabhán taobh stig de dahad a chuaig Kyle Dara. Sin mar a há, high risk, high reward beidir, mar a dheartha i mér man thoise de tachan ceang a ríist tá a brú míid lecha tacht ar Rónán ó Ceallaigh Comádan sé séireamh trasty Evan ó Buil, Evan taobh stig den dahad a chuaig tá begánín spás an sa a fágad a Dylan ó Díreach an ceann sin a bhadró sin chlé agus fóríl de chuireann ó Dír agus an réach leis chomá níl an citóg ag gaibrú amach go róbá de lads Kyle Dara trachnúna in neomh an Dara ceann is an citóg curtha bhadró sin chun dár thar an trasnán. So mar a hámid tá 7 nómad go ná immert fácha
agus an Cabhán ráfuinte chun tosig bheith pointe go réasta lads óga Chail Dara beidir cool fiúán Liam McDonald inis dul siar go dtí Aston O'Donegan inis leis an sean sin agus scór áling fuite ag go siúd an chiad fuinte agus é tiltte go mór aige ceantas na imróirí a hasamach níos múna éon imróir eile do Chail Dara sa chiad seo agus an chiad pointe fuite ag go siúd inis lads ní nach pointe bháin idir na fórna uair bháin eile tá céan mac chónal lorug den éigen chun rotha an duine sin ná an fearrtha istigh chun Páirc Ultan O'Reilly tá Ultan brásásta iad a bhóchant istigh chun cúil agus pointe a aimsú chomá mar bhí mar rá fuinte fuite ige bhí gá fuinte fuite an tachtaiscate Ultan Chail Dara Tráchtaire an féidir ó cóscór a dhéanamh den chluiche seo Tráchtaire formhór na seirbh agus na híireachtaí ag lads Chail Dara Tráchtaire in jobh chuir trasna agus sean séireach an sá lads Evan ó buil a tachtasteach a ríist cosantóirí Cabhán th neis an ibrecha olmhúre tá Astanar an líróid ríist chuir an sesin siar é blocaláling ar ó cealla go háling an son mar chosantó lads an Cabhán agus ó macín in is siar tá brú a tacht ar siúd ach brú míad letheach a tacht ó rán ó cealla agus an seansan is Cabhán an lína a chlána cosantóirí Cabhán a dginmh jab níos fearr na cúil sin na stoppa Tráchtaire in jobh is féidir le Chail Dara cúil áil bhór trí chúl in ag dúna ngáil agus tá dúna ngáil anna láidir ha mar ráilih ag an is le bhéad sa bhór trí chúl an tachtaiscate ní léon cúil fuite go fóil agus an cosan sin don Cabhán ag airí go máó tá brú a tachtanis ó ansathirí Chail Dara uair bháin eile tá rud éigen de testáil mutha agus rud éigen de testáil ón slua mór formhór ó Chail Dara stórim Tráchtaire in jobh well had níos glóí péisceire na maintre an Cabhán ní mar cinnte faoin na hibrecha a chad annach glórach ar an déhlín an is maintre an Cabhán a tacht an mach leis agus é slávan son ag Ultan O'Reilly well Jochar rá bhfuil níos mú sa ó Chail Dara ná an Cabhán mar ha mar smaoineh maintre an Cabhán maintre Cabhán bra sásta go bhfuil siad ag gluthe ceannis na héir an chomála sin bhóig na lads sa híróin cúpla láhin dír seachtain ó hin inis I glónóis an chiadúir go bhfuil géanaar nó bhuiineáin ortha le blianta fada ach ná bachta sin a séú ruúthúr bháin eile bhfuil sé sin chur an trasal aige sin dar ní dhéis agus fóríd brú mailteach an son Joshua agus é chutha fóríd ach mar a bhí mé rá tá maintre an Cabhán brásásta leis an iireann seo 10 bliain ó bhuaig éon iireann ó chun den Cabhán éon iireann ó híróin is begna cinnte fao sin péisceile. Sinna bhí ráiteigh daoine má sé sin écht olmhór leis an mómhóidir le trí faointe dír a seachtain ó hinsa an lads brásásta tá ar anna bhá mar éireann caithme rá féchan der lads in Ryan héan há ar dír chomá le formhór acu ach cléthe fós an immert going sa Aston ríist Aston le seans an count sin chun tiite míiseach annach séireach le fearr Chail Dara taobh stíg bhí sé sin chur a han trasnán tá beidir seans ar cúil an son Tára míad an count sin de Aston agus hása gom go bhfuil doran istigh an son níor mar ró cinnte ar tháina sé an doran nu ó chic Aston tára méid Aston éad an crack sé simmar go má go dtí seo Tráchtaire na nniuh agus tha míidir cóscóir an sa a ríist I Páirc Tailteann ha trí númad fága ar an glógastigh sa stad ach ní é sin rá go bhfuil sé le feiscid ar uairdóir an réiteóra há sé ríist bailthe ag fearr an chúl nétan ó chuigli a nétan a tacht faoi bhrú faoi dheartha cosantóirí siar de Chail Dara agus brú chutha ar chosar nó dúd agus an count sin chutha cheap mé héana ar fóríd ach do bhór sé lá fearr Chail Dara agus beag da had a cúig agus seans ag an Cabhán pointe a chur idir na fórna an sa agus ráúmad go le dul rih le hama an sa há seans maithan chumá nadidir céthóg aige tá órán ó madáin I tachan ceang na búta mór fearr mór é héin agus seans pointe chur idir na fórna a ríist an réach sin sé de inis ró nach ní marrán de réach a hán in áíre. Órána maidán tá pointe ag óran go dtí seo ceann curtha ar fóríd chomá an ceann sin pá go bhfuil na cosa aige a chuid sé dul ar chlé agus ar fóríd tá ba dad an dad ceann curtha ar fóríd ag órán ríis in aig na gaothe cé nach chuil mórrán de réach ann
agus kickamach an is agus chance to Craobh MacDonald beidir fiúháin pointe I brún so agus más féidir be de stig pointe an tosig be bra féchar sin ggóling í móra ar isteach ó mertóg sinna wut by dead mór a bark Denta go an mertica Crógaíoch dul isteach ach ag deir an léit an íróid ag Cail Dara agus beg ceap héin seansa go dulchan ceang agus pointe aimimsún so rih le hama ha cían ó cahal inis leis an íróid Chun se go fada le roirí láir a pointe gróirí ach troch ceann caiilte ach tar go ha sé níige sin a bhuachant arás agus an kick séire aimimsú chumá chuiristeach go asár agus dain séir a thar cheann gatainna agus duan ó dír cúdú siochan sin aimimsú se imimeach a da a cóig ní léon an ró cinnte faoi sin tá an fearad an cúil. Ní sé héon cinnte ach bhí ar cinenne éigen a thógan cheapá beidir go an réitorchan is seo chahabhisteach beidir go raibh sé sin féráilta. Bhí cinenne tóca cúpla seachtaí ó hin ag cléthe chun an chláir in ag Portláirige san nú modernach agus bhí anna chanspóid I bant leis ach ceapá má há líród mar sin agus I léon an róchinnta go gaá isteach an líród nuair d mar sin ag an fé héanach tógach an cinenne gur chuise ar fórír ón muir cúil ach an réitórin den is táchtaí agus anna nó cáin ará gur da a cóige bheith ann agus began seans ag Cail Dara iad chur pointeach an cein agus an 3 second imimehan sa chluithe Tráchtaire inniuh agus an deise tóca ag roirí láir tiidir míisiil a buait amach agus tá kick séir fuite ag an Cabhán I mé cinnte rócinnta cad a háir an son nach kick séir an tacht tá númad chutha le an breise an sa so tá beidir 10 second ar an sa na bhfuil an tám ag an Cabhán dá chun ceangaí dhéanamh Is an líród a ebrú sós na Páirc ar dús agus tá evan ó buíoch ar bú maiteach an sáir chosantóir an Cabhán Denta go maith an son ag an chosantóir sin ó mací na stólam Bhí na lábhan mór an na lapí mór a teachtasteach an sanna gír an líród sin a réideach daidir go maidh ó mací agus á Cabhán is a tachan ceang tha sé ag órán ó madáin na grósásta a cuasaí sa chiad leach agus ní bheise ó hásta a sin ach an irid ag caiilteige agus seans ag Cail Dara inis scór a ebrú ach 5 second fág ar an glog an son nuidir méid ar an ó cáin ag íar seansháin tá sé géir seansúin eile hát có roirí láir in is dulchan cein tá brú teachta roirí tá begáin spás fuitige leis an kitóg sin an tríú ceann ón kitóg a tiisim a bhadró is ó lead Cail Dara agus sin an seans déirnach do Cail Dara a pointe a chur idir na fórna ag le ham hámíid ar có scór an sa cháde I gluiche Ceannais Mionúr Shreadó Electric Ireland na Héireann I Páirc Tailteann in san Uaimh an slua brásásta le mar a tháinig ón dá ar an Tráchtaire inniuh taispántas den chiad sco ní cheapá gur Shreadó a bhí geistan sa mar tháin dá ar an sa ag immert mar cuirithe ina Héireann fiúháin Ord scéil tréis teacht ón dáireann tá cosint den chiad sco tréis teacht go háir ón Cabhán agus ó ansathóirí Cail Dara credit ná creid comá Tráchtaire. Taispántas den chiad sco ó astan ó Donegáin is stig na dó Cail Dara agus neart eile mar evan ó buíl agus roirí láir stige láir Páirce an Cabhán ag immert agus a déanana sládachan tosaigh le Joshua Shehu ach go háir Tráchtaire agus nétain ó chuiglaigh a bhór an cúl cinúnach sin díirech heimpel de númad ó hin. Sin mar a há bhuainge an sa I gúntaine mí de númad nó cúig númad deagán ó bheimid arráislih a cháir de chorós an dar ar na mó ar a Páirc be mise arráislih godí sin réitií copáin té tharigi arachas íomh héin slán. A chun séisteach ó fada le Joshua Shehu Joshua inis taobh den díomh íirecht ag Joshua ribh seo hit sé ísio leach an tein ceann sin díirech an trasnáin Joshua Shehu Cail Dara ón do marrud ag reise ó ceachtar a chu fáin den bháin agus fáin an Dara duine agus an Dara íirecht an sab ag aní róir an son seans ar chuin agus an níród caiilte có ha sé fós ag Cail Dara ha sé leabhhaile an son ag Paddy ó rion na stólam agus Paddy leis an cosclé agus scór áling an sa núma ciúnas a going so begáin déanach tasnú an sa Cabhán an is agus seans ag górán ó madáin
Another nice edition Dara no cool current Trasna has chance a hashe British reach which toga on Talav Neil Haratic in Ray Tor a ha point to foot on a Dolchan Kang must fit Roda Ibroon so Anna Clichte Anna o Wada on a Rashkili o Clare Reach and Ceannais like Bada Histig so whole force we catch it. Anna Hostresh, Nish Tráchtaire Clare, Rory Lawler and son, Rory the Eiracht point Alling and son, Rory must faitlish I'm sure Hush, Shin and Reed Green Dahada Coig, in more on the stick, have far one the stick, Mavadin Shea, or Quickleg, Bish the Shears, oh quickly, come and share and so, Tailteann share, Fritte. Now is Shawnee Smith, a mother bar Coma. She shouldn't condition big on the nation. Need dear Harn Trasnall and son and Dara vi scored Craobh out to go. Shinny Enafach, ni Hershey Stacher, Lana Sher English, Nuerdi, initially Sheriff Tevish Stig and Fay Hayan, or Hooks and Shatach, Trasna, Gdinuerni, Inish, Aaron D, Hashe Dine Sherach, Mineshen, Desh on Pass, Kurstach again, love all and Kurstach, Keen McKevitt, Ulfion, Liam McDonald Inish, Dulshir Gdi, Aston O'Donegan, and Ish, and Shan Shinnigan score all and foot. Cléthe fós nimmer to going so Aston reached Aston the chance and counting on Tism Ishlach Anna Hein Sherach le Farchai Dara Tevish Stig which is in Cabhán Trasna
Fáilte over ash and so cháirde go dtí Páirc Tailteann in san Uaimh an dá iarn seo chó scór so 7 pointe in ag héan a cethir Tráchtaire ag éirí go hungtach leis an dá iarn agus taisbántas den chiad sco ón dá iarn seo Tráchtaire seo an chiad bhliain de Craobh Chomórtas Sreathadó sa Peile Mionúr rud óntach Anna chuid is na banistóirí Anna hásta leis ní chuda mé aon dana gurán faoi fós deis ag fórnacha ní caiiliúnt níos lótha sa bblion dulchan ceang agus Craobh Chomórtas ile éireann a bhóchant agus an dá éireann seo bhfuil cheapá gur cluiche Ceannais sreatha héan a bhí ann Tráchtaire inniuh an dá éireann sa in ag dulchan ceang óntach a dhéanamh míá an dá éireann go háirithe ag Cail Dara in sna cóigí ach bhí seansile go tachan ceang agus há taisbántas den chiad sco a going Tráchtaire an dá éireann anna ansachach Tráchtaire cé nach bhfuil na mórca scór na treis dul Haran Trasnán tá 4 chluiche peile a going Tráchtaire. Bhí soncan móra dul isteach ggóling le ggóling den chiad sco agus le cónadé leantheigh le sin agus Alan O'Kine ón iarmhí a cahabh isteach na líróide agus é buaite ag bócharí an Cabhán den chiad íireach. Churisteach tí sethú sin go mára a bhí ann sa chiad leach an fear seo treis 3 faointe aimsiú hena féin. Níl sé sásta an ceann sin a thugant mar sin a coolómíd agus an líróid san ag nétan ó chuiglaigh an fear bhór cúil sa chiad leach brú maitach a teachtan san ag fearóg an Cabhán eile agus Cail Dara i tógan na hibrecha sír stoppadidir á dhéana sin in san chiad leach agus bhór an Cabhán cúil leis sin ach iad a cúlú an óseo ha mai ráile bh dulchan ceangan is tá Liam MacDonald níag dulcha fada leis an 14 ní marrán ó Cail Dara chun tosaigach há siad ann is gan áras ráite go ag lethám an son Nailo Cronín go gatha siad cúlú agus na cúlan is sin a stoppa don Cabhán agus é sin déanta acu líróid ísisiil chuthisteach an son ag bhar mór Evan ó buid a tháinig ag pointe aimsiú captéin an leonmh de Cail Dara ach bhí lead an Cabhán í cúlú chomá ha mai ddíoch fiochan timpeir an bhfuil ahruthe déanta an sa bhí ahrú amháin déanta ribhach le Joshua Shehu tachtasteach an Cabhán agus an son ahrú tréis hempel denúm a bhí le Tomás ó Gile Seanán a gemacht ón Páirc agus oltan ó raide idir an 90 in hir tachan Páirc a job má déanta ag is siú ach an sellhan is sé gríon nuairní tachan ceang isteachtaí Shehu barathe an tríú híireach beagnach ag Joshua an í róid praba hempel ina lámh aige tá kick pass das óling bra tug aige do oltan agus an chiad seans ag oltan pointe aimsiú agus cadé mar fointe ha fuite ag oltan ó raide mar a bhí me rá díireach an son é díireach an tacht treis tachan Páirc agus pointe aimsithe aige inis sár immert sa chiad leach óig chomá bailú líróidí an kick amach agus neart aibre déantaige ó tháinig sé isteach an Páirc a bhuise rá fointe an tachtan sicaite mar sin pointe eile tachaóig biste sios ag fear an Cabhán an son ach baile faoihearre ag Taigo Donalán fósaíos ar Páirc ach tá líróid ag Cail Dara sin rudas táchtaí Bertan is taobhiste den 15 tá sé fachtan sa ag ó Ceallaigh róir ó Ceallaigh agus brúmíd leach a tachtar siú taobhiste den fethe héin beidir gur thóg an cosantóir an cinnig ceartan son é a stoppa bhí rud éigeanta dhéanamh agus big seansan sa ag ó Ceallaigh pointe aimsiú de Cail Dara ha anam tógan son dá fear an Cabhán chomá stóran gur fear anna de há tréis teachtasteach an son nadidir an Charlie Falún nó Freddie McIggy na hán son ní mar ó chinteach seanstó Ceallaigh cóscóirí dhéanamh de ríist agus é sin déanta ag rónán ó Ceallaigh sé a Freddie McIggy a há tréis tachan Páirc an son don Cabhán ní mar ó chinta cé há tréis imecht ón Páirc an son beidir gur ó dúla ann ní mar ó chinta an dóga siad an captéin den Páirc a chuirta buí aige inis tá sé fachta ag rion nuairní inis sé róthir ó pásáil an chuisteachtaí oltan beagnach a sé bailad an Dara íireacht ag oltan nílse an cosan tréis teacht ó feann ó dúla agus seansa ag Cail Dara bhfuil gan mar ó drochpás a bhí ann ag deire ó nuairní agus Cail Dara inis sé tachan ceang ha fear breise chu ar an déobh seo den Páirc a duine in ag duine taobhiste chomá casa áling agus fós an son ag fear Cail Dara cad é seo mar róthir a sé tóg an talú agus seanstóg a háil seanstóg ag céal ag astan a ríist asan ó Donegáin an tríú fointe fuite ag asan é déanamh anachchuid demáiste stigeir Páirc agus chun tosaigh dómh Tráchtaire inniuh tá gálaí róid ar a Páirc míid sios cuasaí tá sin an ómacín ag
Búisiach na sinna chiicáil thar an líne agus é tréis teachtamach ón fethe héan mar sin an kickamach an techt ceann mór ard níl sé fuite i ggéin duine ach é séthú go siúd faoiar é tógach an talún mar déanach go hana chud leis in san chiad nach Conra inis mas féidir é sin dul hen tresán bheith scóráling ach ní chasan sé do Conra agus é curtha dhéis agus fóríd. Sin an cíad ceann curtha fóríd again ní le ceann amháin curtha fóríd an lá lig ó lads Cail Dara. Sin díreach do chreite. Hit trí cheang roíisiil ón cos clé bhtha ach dír ceann amháin curtha fóríd. Tá trí ceann curtha fóríd inis ag an Cabhán. Kick amach mór ard a ríist. Shanna tacticí tarlú níl na ceang tacticú a techt an na ceang mór ard leisteach lá Páirc agus an chuig a deasta feiscint an Shanna stíl Peile badahanis ag Joshua Shehu. Joshua róthar uairháin a tá Berto Cail Dara mór haimpeile thu sé fósadál tebhiste an féhéin tebhiste an Cardiac tit na níró as lá again ní hen sé ón dalamh a chuann sé siire a chu sé tréisimeach thar an líne é broteach an talún an rud athráte ag Nailo Cronin. Fair play Joshua Shehu uairháin eile ag crothú scóran sa sean scórála don Cabhánach dochar stop a bhí Berto Cail Dara gíire sin í dhéanamh ach níor éireadh lógus ní raibh ló go ró vinnic in san chiad las achan a rid a sé déanamh slád an airó fearóg seo a thosaigh déanach an láinneomh agus an pointe tóga an son na Magnétan ó Cuiglaí a chuir sin thar an Trasnáin ag deire sé tarna do bhfuil péis go dé cúil ag Nétan agus pointe inis cho siúd chomá ón gitó. Cail Dara inis le crothúir MacDonald ceann mór ard a ríist an ceann sa beag nach an déhlína thar an déhlína faoi dheire amach ó lámh Evan ó Buid dí mar Evan go húntaach sa chiad nach seansaige ar cúil é sin choristeach in dábhah Cill McConnell agus pointe aige ní bheith sé roiachar ar héin mar sin órán ó madáin dulchan cein beagrónán dochar ar héin mar chu sé rácheann ar fóríil sa chiad leach troch íirecht an son bhuaig chomá níl sé gimmart go má troch núna deireadh sé héin leat sin ní mis se thardá ach fearúntaach Peile agus net imirthe fós a déanamh an sá troch núna bhfuil sonc fuite sa bhharman son Freddie McDougall agus é tógant fear anad eile chun Páirc sin anraí ó Donile a tháistigh do Cail Dara idir a 8 troch núna é sin broteach an talamh agus seans de Cail Dara pointe a aimimsú agus iad a chur chun ceang an níró vinnic a bhíidir chun ceang sa chluthe troch núna an jobhach be sin chun ceang mas féidir an ceang seo aimimsú héna sé go dtí 9 pointe ar an scórchláin sa déanam amach beidir go bhfuil sé sin nó sé sin i gceart scór ceartan sa sin tóga go tapig an son ó fear Cail Dara bhí deise go dul héin ha begáin gaoch séide ina bhró titeach an talún an son sé padú rian a bhí géir sinna chur an Trasnáin sa Dara íirecht an tríú íirecht a chun sama ha sé de géir hógad níl a ríist a ha gaoch lágus séide a thoise séide i dro aigeanna lads Cail Dara mar sin bed goisi de géire deisina níos éasca chrothú dómh héin. Líam mó ceanna inis de sé a chuir siar go dtí astan uairháin eile tá astan den slád troch núna inniuh. Tá sonc déanach fuiteige ach éiríonn sé den talamh tá neart soncan na fuite ag astan troch núna inniuh ach ní chuir sé sin stoppéis. Ruaidí láidir inis de sé le bhróirí agus coscéim áling ha beganín spás fuiteige ní hógann sé an deis. Chun sé Ceallaigh ha seans an isise có sé tebhstig den dí ha seans a gastan uairháin eile ag an gitóg sin an Dara cheann ha tréis tiitim róíise de astan leis an kitóg ní le gaiirí rómha ha sé denna bhíireach leis an dá chos a cha formhór des na scórne agus fuiteige ón cos dhéis troch núna inniuh agus tagan nuhairní amach leis uairháin eile troch núna é sin chuiristeach go deasíise tá fear an Cabhán na mód leis chun tosaigh ar dós ach titan sé an talamh ha ráite gur brúacha ach ní mar ó cinnta faoi sin mé héin ha mar ráibh níl feann ó dóling nó maintear Cail Dara sásta is sin ach an irid. Dochar é eiscint feann mo conra tógach an talún a sé an carta chu má bhfuil a feann sios ní sé ó hásta le cuasaí fi láthair. Órán ó meadáin inis. Well, ní le gaiirí go róáile órán go dtí seo troch núna inniuh. Bhrá leis an ceann seo á áil nó seansa chrothú an réich leis má hen sé an postan sa ar dhéis chepa go dógagan
Réach isteach bín kick mór aige. Ten sé an posta sin a dhéiseach a sé tiitimach a dain séireach. Tá sé dain séireach ach bhí fear stig sa bosca agus ní féidir is sinna dhéanamh ó chic séir sa féil. Sin an riad agus an ceart go thomláin ag Alan O'Kine. Dara is teach an ceang uaimh eile an uair tríd Rónán ó ceara. Rónán dain séireach go leor nar a hen sé róthir. Tá ganí spás sa chóramach tá an kick fuitige péisce é rih réid thug ó dúdach an talamh é. Ach déanta go má uaimh eile ag Rónán ó ceala. Sé dain séireach an néid seo agus tá míad ar chóscóir tha sé tréis 10 scórála a chrothú an sa nadidir an ó chuiglaigh a thógaigh an ceansa. Ten sé dísil péisce é ach troch íirecht an san ó fearchail Dara nadidir cad a bhí ar siúr aige. Thóg sé an ceann tapig bhí cosantóirí an Cabhán i réig chuir sin agus tuigh an Cabhán a ríist. Ní hé sin a tastáil ó bhaintear chail Dara agus an slú mór go leor a bailla isteach an sa Tráchtaire. Déach sé bheith níos smúd am rud ag ar siúrigh an níos fearr sin ráite graintíine ar an déimhlíne den taispáint is úntaach sa tiltte go mór an dá irann seo goach slú níos mó agus cad é mar heispáintas an dáirann sa chiad leach péisce é. Inis Madán a ríist séidirh ní sé ó hásta leis héin ha mar ráideh ach ra sé síran sa agus muile sé síos cuasaí agus sémas ó cléirigh le séileh aige inis. Ní mar an stréinnig leads an Cabhán tá an réach acu tá mé ar cóscóir agus tá séileh acu. Iad sásta ebrú agus Macín sinna nó Macín na séileh é caiilte uaimh eile tá cosantóirí chail Dara a déanamh job a bhad níos fearr sa Tráchtaire instantáne leach na cosantóirí déanamh job úntaach na tosathe well tá siad cúpla scóir breise a aimimsú tá ó cealla ag déanamh gachaíireacht na cruthanna sin scórálaach níl mar andal thar an trasnáin sin go dtí seo. Well déanta go hálann san go bhar nua Anraí ó Donnelly é a casa Tá fear breisige taobh mas féidir leis aimimsú fáin sé é seansan is ag láir beidir cos céimáling tócha taobh den dí cheappa go bhair sin ceann sin é testáil go géir agus é fuite ag fear mór stigláir Páirc róirí láir an Dara faointe dó siúd Tráchtaire ahrún sa dó chail Dara taig ó Donnelly is tólam ag imeacht ón Páirc. sé taig ag imeacht Beidir gur féidir ibse an ibhir sin éiscint ar an déimhlín níos fearna mé héin a sé duchar inú de léamh an déimhhead an Páirc ach tá taig ó Donnelly an imid an Páirc is tóna gur Lúcás an muirí a háistigh ach Madam sin mar ní féidir mé éiscint gíonn sibh héin an ibhir an son más naide go háistigh is Lúcás an muirí a háistigh ach níana sé difriocht a hémas ó Riley a róthann sa den Cabhán uaimh eile chuidig dí séidir má chunchra inis leis eileh agus chun sé sin siar a dí naidig eile sin oltán ó Riley. Altanna gimar go má Tráchtaire in Uaimh ní léon strain ar lads an Cabhán tha siad ag géire cléthe a bhóch an sin an príomhrad Tráchtaire in Uaimh thar aon rud eile é fachta inis ag Nathan ó Chuiglaigh tá pointe agus cúla go siú tá 3 pointe ag Joshua Shehu a sesin is séidir inis tá Berto chail Dara mór haimpaileach ní stoppa siad é tá ard chosan dá dhéanamh ag chail Dara den chuid is mó instant Dara leach ach cosint míad lecha a tha ann an nuair seo agus beag seans ag an Cabhán é seo chur hain trasnán agus chuirdí cóscóir ríis de buint dí héine sé cóscóirí ana bhesan sa. Stólam gur Chuiglaigh thócaigh an ceann seo. An bheith ag ládrúpaí sin an sa cabhró sé sin na lads an Cabhán agus an ceann sin chutha díre chan trasnán tá go dainn Nathan ó Chuiglaigh héana dó anis fuite ag Nathan Tráchtaire in Uaimh a fear ó an din sa Cabhán agus haid ar cóscóir a ríis de chuide má ahrú eile le teachtain sa cethirdeag de fethe is tólam den Cabhán feann na chunchra ag imeacht ón Páirc agus is tólam gur Charlie ó Fallún a há tréis teachtaisteach tá Charlie ag imirt go maith im líana bhfuair sé 2 pointe an teachtain sa chaite a cúpla pointe testáil mhuaigh go géir inis Tráchtaire in Uaimh tá bain sé 4 láidir ag lads an Cabhán agus sé brasásta baintse sin úsáid Tráchtaire an fear nua díorchaistigh ar Páirc Charlie an chiaadíireacht ag siúdach an ceann sin a dul ar dheis agus ar fóríd an fear anna a díirech ar a Páirc ach tá neart lads ar an déimhlíne go háirithe ins na tosathe an Cabhán tha 3
tosaí déag úsáide có le ceire Ceannais, credin an ácred 3 tosaí déag in san 6 spás sin in san tosa mar sin. Bain se fear láidir có ach an count sin chur dhéis agus fóríd ag Charlie Hadíirech treéis tachan Páirc é sin lechcaid an san ag láidir ach bailithe ag ríis sigadí fean ó dúling ó ségadí 7 agus líam ó ceanna is le sheriff ha mi der chóscóran sa Páirc haltan ach beag na 5 núma déag imethe ag gluthaí Ceannais agus chun fól mac ír le bóchant ag búteór anle in jobh chun ile éireann le bóchant be ceachtar an dádram sásta seo bhuaigan a dún sreathe 3 seachtain ó hen agus ba dad viidir 4 hásta leis sin an commórta sa bhhaile goáir banistóirí agus imróirí roiach sé seo ó neart go neart agus deis úntaach de lads óga bhad níos mó cléithí immert sa bhíonóir agus an bhliain déirnach ag formhór acu ag immert am san ha. Teann go leor an sá Tráchtaire Tá sé tastal go géir ón slútha baristeach agus os na himróirí Tráchtaire chumá é sin beagnach bailithe ag Ciall McKevitt ach trúir ón Cabhán Haimpeléir sé níos sé goltain ó Riley Táilteann treis jabúnta dhéanamh ó tháinig sé isteach Tráchtaire ha brú a teachtar siúd ó Lúcás ó Muirí so sé Lúcás a tháinig isteach dá haig ó Donnaláin díreach cúpla númad ó hin bert istigh inis dá chail Dara tá trúir istigh dá an Cabhán ó hús an chluithe bailithe inis ag órán ó Madáin órán go dtí Oltainn. Go maithan san ag Séamus ó Riley is dólam agus an fearmór Séamus ó Craobh inis ach go deastómh an mi déir chóscóir ten sé siagarí órán ó Madáin pas níos fearr an uair seo ó órán a sé fíochra níos fíochra amach brádaigh fíochra le beganín spás ó sa chóir amach Tá Joshua ann mairí sé bhil tá Joshua gcónaí dain séir chun áitse tá sé ruthar uairháin eile agus tá Cadís uairháin eile denta ar siúd céimheh Cadís go féidir déanamh nád sa rih go dóg faoi anam Péisce é tá Joshua sásta mar tha seans acu is seo chuirthar an trasná ná ha mí ag an 15 san neidir an dógaigh órán an ceann seo sé tréis há ceanna chur ar fóríd tá ceann tréis tiidir míise le chomá Tá líród nua a tastáilmhaig. Ná 5 leis an líród lead, so tá líród nua an úsáid ag órán ó Madáin beidir go gárá sé sin leis, tá sé ag an 15 sa, tá sé bra ábalta ó héh an 15 a bhaint amach ach bheith crying an príomhrád tá na réoch leis ní mar an de réoch ann nach cabhrá sé go mór leis tá ceann amháin fuitige á ceann churthar fórí tá sé seo tastáil go géirnis ó órán faoi dhearra ba dead be sé sásta is sin ráibh an Dara fuite faoi dhearra ag órán ó Madáin nuair a sé tastáil ba dead bhí sé ann agus níor stop sé an nead sa brábal a scórna aimsú ní rudaí gaibrú amachdó le fehanúm den nuas ach faoi dhearra a sé fachtaige agus an Cabhán inis pointe chun tosaigh ach an Cail Dara a tachan ceann cai siad na hibrecha a brú suas mar níl mórrán suasachá a rúí láir tréis an ceann áard olmhór a choristeach a ní sé bad an giadú ag fearchail Dara a sé ballad an darú a sé de ruúr an son ó Donal le tachtasteach agus Peile aige fuite sinna bhí a tastáil mutha cúláling fuite ag Cail Dara an brúlaigh a tacht an Cabhán le cúpla núma den nós an líród áard choristeach ní raibh sé bailithe ganraid an chiadúr ach ba dead fuair sé an Dara bhálta agus fachta aige sáte sin angach díreach íseal agus dhéis agus cúláling fuite ag a bhar anad an sa agus 7 núma déag imethe ar an glog tá 8 núma déag ledáil an sa Tráchtaire agus tá faointe inisiad in na fórna tá neart daibble le déanamh ag an Cabhán ní chóró sé sin droch smacht an son ó líam ó ceanna nadidir meid cárta fuite aige chomá ní dólam go cárta dubh bheith ann Dá le rá nó cárta buí ag líam ó ceanna thóg sé fearr an talúnach ráite gur cárta buí a bheith go gceist an son den bhar ógan is an Cabhán tá ráfuint i tastáil mutha is féidir le dhéanamh a cháide agus más cóscóir a bheith ann raimid go dtí ann breise agus cicin na pínós chomá más gá Tráchtaire in jobh háin dá ar an seo
Bag noch mar in géana den lá in jobh ó heh scór ní chun Cabhán in is leis an brú Liam McDonald in ag kick séir a runna agus cheapá go bhfuil órán ó Madán chun an seansa a thógan chomá tá. So bhfuair sé ceann beag nach díreach an á céine níos congurí dóin cúpla nuama dó hena go seansige an ceann se chur an fórí tá fórí níthe ach th an trasná tá nuama do bháin déag le dálan sa in an breise ó runna Madán ráfainte fuite rá ceann curtha fórí agus sin díreach ón bosta bhfuil creidú nach creid. Fear bocht mí áir sé bailile an son faoi éidir tóla mé go fáún agus tá brú sonc míad lehacht sééis teachtaisteach ar bhfuil sé sin níos éasca dá órán má sé géir an ceann seo a thógant. Tá fear mór a géir an ceann seo bhfuil déana sé an sé níos éasca chomhéin ón bosta tagann sé amach Canis genta agus seansa górán an ceann se thógan súlan sé sós cúpla méidir agus é sin chuir a hang spotta dómh trí faointenis fuite ag órán bhfuil fair play go níor chrum sé an ceann leanstéir leis agus an scór fuite is tá fethe héana isteach do ihar a dé stólam do Dara an son tá ná a bhéir ó dóna le stig do Dara agus is tólam go cían na cevid imethe agus is tólam an imar ó cinnta chuide. Sin mar há lena míide sin léthe sin an príomhrád a sé bailile hen is ag Ríonhhairnaí rúthar é héin taobhstigh den 15 níl pointe ige bhrá leis pointe ní raibh sé é héin nóir seo tugadh sé seans de fíochar amach brád ag an ceann sin ard galóir bhuiil sé dul ar dheis agus ar fóríd tá fíochar amach brád ag an chiad iirecht dó siúd an cosantóir nadidir an cosantóir an dunas fearla kick mór mar sin a thógant agus Craobh McDonald in is le seans an líne a bhana mar dheir siad a míorda agus tógadh sé a chuid amide sin chumá go deas áir de steachsláir mar a tharla formhór sa chiad leach agus an dair leach é buaite go héascaigh fearchail Dara ní tharla sé sin ro vinnig é tógadh an talún chumá agus bhuiile siad síos cuasaí an sá tucaigh Evan ó Buile amach ó fada leis Evan captéin an léineo bhrá leis chun bhicír a thógant leis a bhainnig go dtí Cail Dara Tráchtaire a chu neartaibre fósta dá ribh sin. sé fuitige a ríist be an sean seo níos éas go ró taobh mud an 15 ní raibh sé héin raibh sé go deas ísisiil agus bailóigh Ann-Rí O'Donnell an ceann seo bloccáil an son denta fearóg an Cabhán á cúil a Ann-Rí ach níteach an pointe áil an ag an deid seo chohéasca sin chuir trasanis a sé fósta teileh ag Cail Dara Rory lálar inis Rory déanamh sláán Tráchtaire in jobh go dtí Paddy O'Rian Paddy trasna go dtí O'Dúling faoi bhrúach scóráling a bheith fuitige am rud a go rach sé an trasnáin agus é dinta ige an fear a bhór cúlan ag dúnaáil seachtain ó hen fáilt ag pointe cinúnach an son agus háfuinte inis idir na fóine Cail Dara in aig na gaotha beag ahrú amháin an sa Tráchtaire cían ihar is seacht líam ó ceanna a cárta buí ag líon mar sin há cí leis bhaint ón Páirc cheappa agus fear nua istigh is tóram gur ihar a fethe trí ann Peidir ó Fágáin taobh istigh Peidir ó Fágáin is tóram sé fethe trí istigh an son kickamach in is teachtó Cian McConnell de steach sa láir beag nach bailile ag líamach titidín talamh Joshua in is le séileh há sé ciúngarí sé tógach an talamh a ríis nadidir an demáut an son há Joshua tógach an talamh agus níl cárta i teachtamach an son ó Alan O'Kine an lá a lig ní féidir nó an ráfin réitóirí ach demáut is tódam go tógacha an talún so sé sin isteach tá fear mór istigh agus é bailile ag ach Tráchtaire an son ó sémas ó cléirigh bhí sé beag nach fágad éis héin taobh istigh am rud ag go bhór fear Cabhán é sin drochfas héimeis tuigann sé héin é sin há sé sé sin go má go dtí seo Tráchtaire in jobh agus bhuair sin ceann sin chumá an fear mór taobh istigh ané fechtach mar hectic nuair a éiríonn leis Arúháin eile chuirde So Seamus O'Reilly ag ganacht ón Páirc Taig Shields a bhar 8 istigh
Vimero, Hanart Glasgow Fedlo Scorna, I'm shoot and Cabhán Tevistig pass all in Stachel Son, Hamlet Tevistig, then Caherdig, to Joshua Shehu, Taftamach and a Shahabalu, had 3 points for to get Gadisha, as I'm not kicking the sea, the boy to get Homa, Dentgamaha Glads and Cabhán, Habagani, Spórt, Craobh, and so her Fiachra counter, 4 real dear, Numado hin, a Fiachra, Mac Brodig, near Hurshe Stacher, Agus Lanshe, Lesh, Agus and Point to Shin, Toka, well, Smoiniger and Mion, Hag, the lads, Ogasha, on Cabhán. Either Fiachra agus Ordon or Mada and Tráchtaire and Uaimh further Cúpa Canger 4 real, counter 4 real, the Fiachra agus Cúpa counter 4 real, the Ordon ach Lanader low, Hoder and Chiadiach Della agus Hanna Hirach di Shin, Tresh Irial Mach Huntach do, point to foot agus point to either the Forne, Urwan Ella, Kyle Dara around seat, oh, Gentaka Halling and Son, a Gownry O'Donnell, Ownry and Ish. Coolú Shear, Toga Shear the Guidamadish and Gownsa, agus Paddy O'Rian, Leshelef, ha Paddy Bra, Obel to Cool, agus Pointy, I'm Shoe, agus ha Pointy get Tráchtaire and Uaimh, Pointy Fittig, Found Choma, Kernsha Trusty Lawler, a Lawler Shish halfway to our chance, and Ishik Bertico, Cool, I'm Shoe, a Fear Hossent and Son, O Chulbar and Cabhán, agus and Cabhán, and he Tachtamach, as in Gown Shin, chances to make Liam MacDonald, O Chaldara, Egadera, Savald, O Cian MacConnell, O'Donnell. And I go Donald Cian of Oig a Hosha, he is Gorta Erin Talov, Tasha Gorta, agus Scapag or Gortu, Cartahan, Son, my hon town, Nilach Coig Newman, Falca, agus Neelan town of over Farron Cabhán, a Cadem or Haval, Hanasha Mach, Croga, has sunk, a Futigach, Lanishe Raig, Lesh, well, Vachdera Lesh and Glehe, and Son, Chapha, the Marode, Ruhusha, Shinistach, the chance, Ontach, Dara, ach. Cian that in job on to stick the cool, agus a Cian Gabra has a Irish reached, agus and Durham Towerige, Dio Mackin, top pointe, a tastol on Cabhán, on Bainche, full of Day Vella, agus it's a toad, scored a 1 Ella. Shane McCalba and Nish, Trace Tráchtaire, a fair nor Hustling. Hookshane Lee Road, Woig and Son, agus a Badahe, Evan O'Boyd in ish, Trasty Fairchal Dara, agus ta Fair Bresh on Cabhán Shear Machine, Cahashe Dalden Pointer on Archin, ach Titashe Stachan Lava, a Cian Vic Honel, Cian the Kickmach Halling and Sunday, Andrew and Chnick, Andrew Kuhn Glor Gadisha, and Federish Rodegen de Chrohu on Archer, Bagnach Togach and Talavach, Gentakamaha and Dorner Clay took a Hofadele, Alton O'Reilly, Alton Trasty Joshua Shehu, Joshua and Ishigir Rodegen de Chrohu Hohain and Counchin Curra Ord will check crying, on Draumer and David Rob, will Shansige, a Shin Imaha Yesh. Agus 4 real sin rácheann na níag chéile chur 4 real Joshua ach do bhfuair sé 3 pointe chomá agus neart crotha ige lecht na himara don chuidir mús sa chiad lech nadidir cétha mar lecht na himara don rudalig agus ní sé le fescin go fóil mar tá ceire númad cinúnach Ledálan sa Páirc Halton ha díreach pointeháin idir na fórne Kyle Dara an tosig agus Kyle Dara le Shellef ha pass treis doristeach a Lawrenson dahin séireach golóir bhí seans beidir ag taig shields dulcha fada trastach an is sinna bhailú achas lálar a ha inis leis tá lálar tóchan talún achas seansan sa Kyle Dara cúlaim siúchan deire a chur leis an glithe seo agus fuitico úrháin eile Peile de Líród fearú Kyle Dara fáca istíigh leis sin an uair seo ten sé isteach ar chlé ísir isteach sa chúl agus Rónán ó Ceallaigh a há iníag cúpla seans a chrothú ar cúl faoi éire iníag ceann a chríoch nó cúl agus pointinis do Rónán agus cheapá go bhfuil écht olmhúr os cór an Cabhán inis ceithre fointe idir na fórne 3 núma de dálan sa ach tá Cabhán bra dain séireach tá forward in Shellef acu in san chluthe lig is tólam héin Tráchtaire in Uaimh annach a deisna crothach a caiisiad níos mú a dhéanamh sin cumáid isteach ar a bord an gíidireacht ag fear an Cabhán denta go maithe anna chliiste an son ó nétain ó cuiigre tá cúil agus ráfuinte aige tá cúil agus ráfuinte eile ag tastáil chun iad a chorchan ceann Tráchtaire in Uaimh sinna ó macín inis chuir trasna go siúd Gedi Aaron O'Duda, Aaron le beganin Spás agus chuir trasta dí fiachar amach brada go fiachar pointe áling díra cúpla núma do hin chun seise trasna dí ó fadúna chuir sesin tréis ceanna chuir 4 well ha seansan so beidir ag mac brada níl ag an dódal siar é baile hinis ag osín mac ír osín inis tóga sesin an íireach tá pointe a tastáil ach ní háirigh osín an pointe sin chó é sin chuir ar chlé agus ar 4 agus beag ahrú ó bháin eile
iver an nai and so Chail Dara Rory Lawler ha job untach denta ag Rory Grisha Tráchtaire a sesni gemacht on Páirc agus is dólan go gím iver a fehe cahar Senan ó Galachór and so Chail Dara Tachan Páirc iad brásás de cuasaí a riú sias and so níl éon strain and so Craobh Peile Mionúr leis an níróid an adóg sétan sa ag adan ó cain ón Irial agus tá citamach tóca go deas áir tá fearmór an Cabhán ann agus an dorin mór briste sios agus siúdi ó Madáin siar cho fadal an MacBrádach tá rud ag na tastáil ó leads an Cabhán bheith cúl go háling cheapáil go bhfuil cúl a tastáil an anna ceire cúdaoine faoin drá seo bailithe ríist ag Séamus ó Cléirigh tá sé curtha áard ag Séamus tá sé seo dain séireach tá neart ón Cabhán is stig ní sé bailile ag aon na chud an chiadúr bhí sé bailile an Dara úrach na bhairnaíach hit sé amachchas na lábhaige mí á ceart an son ag bhríon bhairnaí agus tá Chail Dara a tachan ceang uair amháin eile beisiad brásás de seileadh chamáil sósar an déimhsead an Páirc le peidir ó fágáin in is le seileadh taobhistí den dachad a cúig ten sé siagarí Leibhéal ó Dónal Leibhéal tógad sesin an seansach roiis sé sin ar cléir fóríl ach díra chomad a scór cheapá faoin drásá den cluiche Tá fehan éinúmad agus 17 second imimehan sa in san Uaimh tá brú a Tráchtaire an Cabhán caithfidh siad rud éigean de ebrú bheith cúl go hálan bhí cúl beag na fuite go bhar seo díreach cúpla númad ó hen nuairnaí ach níor sé cúl mar sin tá sé caiilte aige be ceirnúmad ann breise cháide so ceirnúmad an rion faoi dhearraní ag taachtamach an sa i Páirc Tailteann agus Chail Dara de seileadh tá ceire faointe os ceir faointach an ceang agus tá ceir númad le dul ar an glágansa agus seileadh acha aníochar inis na Cabhán tacht an ceang a dhéanamh cheappa an rá chúil sin sa dair lech déanamh an difriocht an sa Tráchtaire a sé gríon ó bechan inis déana sé díreach an líróidech mád sin an rud is tochtaí tá fear breiseach an cúdacha chumá ach caithfidh Cabhán an brú a chuir tá brú a tachtó Cléirigh ach ní na marca brúchan le seo sciúba a rís tá cúpla fir breise tógach an ceang chuin isis a si de gíire an seileadh a áil an tá fear breise stig de Chail Dara an sam as féidirúid aimsú a si de marú sios cuasaí cían ó caitheann isis le seileadh a sé fuite ag Lucas ó Muirí tá Lucas a brúisteach tá fear fáca le sé an Liam tá seansaigh Liam tá sé caiite Liam bailithe ríist agus an íireach dhearnach tóca ag Leibhéal ó Dónal puinte den fear anna de háir Páirc le cúpla númad agus cúig faointe inis idir na fórna. Well, ní amháin go bhfuil cúig faointe na fórna ach bhí Chail Dara san áit seo cúpla seachtaí ó hen in ag blá clia. Tháinig blá clia ar leistigh de 60 second le rá cúil fuite na naig cheapá go bhfuil Chail Dara cliste go leor agus go bhfuil ceacht fálamach Tá Cabhán a ceappa nach bhfuil éon ceacht fálamach Tá siad sa tóranis ar rá cúil sin an taonród a charóid leir faoin drá seo. Tá sé choristeach go deas áir tá fear mór áir de stigán agus bailíonn sé chun sé siar seansa go fearrónna é seo a choristeach san angach ach troch íirecht an son ó Charlie ó fáilú níl sé go maithan ag dúin an gáilach i bhádróád amach tá fear mór Séamus ó Cléirigh stig an Cabhán chun í sonna bhóchan a caafar iad a sá san angach agus níl sé sin denta dír chá númad fáca inis. Is dócha go bhfuil bhláid Chail Dara inis is smaoine bhar bhlá clia i gluthe leithcheannis lein cúpla seachtaí ó hen bhór blá clia rá cúil agus díreach númad a dal mar a háin sa bhfuil sé sin chun tárlú beag le feiscin tá seansa chunis tá sé fuite ag ó Macín is faoi bhú maiteach míad lethe chumá ach déine sé sin maithas mar is dócha leid Chail Dara ceappa bearló puinte a thabhairt mhuatha ná an cúil agus fear an Cabhán tógach an talún cheappa gur tactic an a bhatha bheith an son más fear cosan tóir Chail Dara thú tógan fear an talún in an scuide leis an cúil. An féidir leis an Cabhán is seo ebrúisteach ten séisteach ágadí an Mosca cétá ann tá dornaí a tacht a sé fuite górán tá óran ag gíar a casa ó sé stig sa bhosca ach an ceantin mar yes agus ar fó ríd idir well bhí ortha é dhéanamh agus bhí seansa acu númad amháin le dul an éis a cháirde númad amháin de Chail Dara sé muilethe síos go mór tá fir anad Chail Dara réig le tacht chun Páirc an sa is kick séir a bheith ann ag deire caithfidh Chail Dara seo a bhailiú agus caiithfidh de ebrú amach go dtíon déhheile den fór Cabhán inis
leis an rion sin há siad tuirseach agus tá luas maiteach a céile a Aston ó Donegal na stóla mar an déhile den fór an líród lehainte de siúd a cha sé fósa Caidar agus sin dearn cléthe ceapá na Caffrey in iste séad chuann sé trasna go dtí fearrá fága go thomláin leis chéin a sin Padar ó fágáin Padar millen sé sios cuasaí bhuiid siad a gíire an scór a hógan na bhuiid siad a gíire an líród a chamád a stigan sa chuine is dócha go bhfuil siad a gíire sin íanamh nílach cúpla second fága 10 second fága ag an glog an sa agus tá Cail Dara brásás de sellbh chamád há lads réig na tachan Páirce ar an déobh líne há Dram úntaóg ag Cail Dara viidir 4 mí ábhrach an ag an cailún sin in ag bhlá clia bhí seansacha ar chuig a lein a bhóchan níorionadidir sin a tháinadidir chun cein le buanna úntacha le cúpla seachtaí ar nús ar dús in ag galamh in an breise híos an gáileh héana tríideag dí héana ná an sonmhóidir ar dhún an gáil tríadóid dí héana tríideag i glúanóis sa cluiche leithcheannis agus inis Tá Bórtica don chiad ó riamh a chun fól na gír i gcruthe Ceannais Mionúr na hÉireann Craobh Electric Ireland fíochar sin an cílúnta há le sin le lads óga agus slú a Cail Dara ar an déobh líne. Éocht genta ag Cail Dara hí slí a bhad níos deocra chu tacho fada a seo chomá ach an Cabhán bhíidir caafar i rá bhíidir díire chomá le Cail Dara Tráchtaire inniuh. Imróirí fíorúntacha tachan ceang an san faoi ís caafar a rá bhuaidir ar hírón den chiadúir ag éon rád le 10 bliana an nós bhíidir brásásta le sin ach bhí seansacha é seo a bhóchant inniuh. Bhí taispáanta síúntacha ag go feiche cethir Joshua sehu go háiris sa chiad leach Alton O'Reilly a tháinig ar an Páirc agus Nathan ó Cuiglig a bhór héan a dó Tráchtaire inniuh órán ó Madán chomá agus fíochar mac brádig a gáim trú pointí dómh siú Tráchtaire ach nó cúil an son sa Dara leach ag Cail Dara an chiad ceann ó Anra Donla agus Rónán ó Ceallaigh an son ag deire a chur críoch le cuasaí an sa Tráchtaire agus a fágant 5 pointe idir na fórne ansa i bar Tailteann Tráchtaire fannaigí ling mar beag an bronna a going agus an fearmór evan ó buil réig chun stódam an staire a drapa ar an stadín déhheile béidir go méid an chorn le fáil a móthir a bar be míden an sa a dá sin nach mar a chríochnín sé an sa cháide bua ag Cail Dara i giad cluiche Ceannais a chorn fól bhicír agus dóadóigh fuite in ag héan a de an Cabhán míábhrach go leor ní raibh 5 faointe idir na fórna seo Tráchtaire ó héamh taispáanta sé ach tá ar an scórchlár agus sin an rud is táchtaí. Ó héamh Cail Dara taispáanta siad an chiadsco ón gapdéin Evan ó Buil, Paddy O'Rian agus Fiann ó Dúling le pointe an duine os na cosantóirí agus cúpla scór chomá os na tosaí. Rónán ó Ceallaigh le héan a héan agus an cúl cinúnach sin taispáantas úntaach ó Rónán in san Dara leach nuair nach raibh mórán deisina go i gcompráid leis an Cabhán. 3 faointe ó Aston ó Donegal an son droch íirecht sa chiad cúpla nómad ón cos clé ach iníag sin dhéann sé sládaistigh lár Páirce agus ag deire 3 faointe fuitige an fearránad Anraí ó Donala an son de cúl agus Olivéir ó Donala tháinig chun Páirce chomá le pointe dá Cail Dara. Sin mar a chríochning sé Tráchtaire Nailó Cronín agus lads óga Cail Dara ana hásta le cuasaí agus críochnó misisiadh a godíní stéalnaí agus an bronna a cháirde tarráischain ag an cúpla nómad ach fannaigí ling an chorn le bronna is tócha sa a héimiid chorn úntaach é seo chorn athá an bronna i gomórta sí difriúil ó 9-7 is tócha an scéal a ríist Paul McGear a bhór bás a methebh 9-7 is anamníoch an chorn ina díag bhór sé bás i gluthe peile idirchúnta idir híróin agus áir bhacha fear híróin i héin agus thugan clán an chorn seo agus bhí sé mar chorn na scála feag na blianta cúpla comórta seile náisiúnta sos go dtí feithnaidéag ach faoi dhearra tá baile fuite ag an gcórann seo i gomórtas agus fiúntach comórtas fiúntacha gceist leis an gomórtas seo a ríist tá na banaisteoirí na himróirí na slóite brásásta go bhfuil sreathadó agus sreathad trí ag na fórnacha bhínóra agus seans ag na lads óga faoi seachtteag
Corn ile air na bhóchan agus ní smó cléhí a aimimsú. Sin an príomhrod ag an nevéis sin Cabhán agus an príomhrod de lead Cail Dara a mhunson na frach leis an corn sa Tráchtaire. Tucha mis ar eisfómh nar hátan a corn na Tailteann chuirde dí sin slá. Now you're going to hear that. A couple of other things just to mention as well. Our sponsor, Electric Ireland, and Sarah's here on behalf of Electric Ireland today, just to thank them for the support that they give to this competition and everything that they provide to us. So thank you, Electric Ireland. Thank you to officials as well who refereed the game, I would say, very well today. Of course, we need top officials all of the time, and the officials today, I would say, did an excellent job as well. So thanks to them. A special mention to the McGurr family today. This competition is named on behalf of Paul McGurr, who tragically lost his life a number of years ago. So we wish a warm welcome to the McGurr family today. It is a special day in our new competition structure, and we want to thank the McGurr family again for coming down today. And this competition is in memory of Paul, who tragically lost his life a number of years ago. Just finally, just to say, obviously in Meath here on behalf of our own team, Jim Lane, the stewards, and John McBride, I think you'd agree that the pitch here is as good as there is in the country, and it makes for a fantastic game when the surface is of that quality. So I just want to thank the guys here for all the work they do to put the place and the pitch in the condition that it is today. Finally, just to congratulate and extend again a hearty congratulations to the Kildare team, the backroom team, the players. This is a new competition structure that ensures that development continues the whole way through and just doesn't end at the Leinster Championship stage. It gives teams another opportunity to show what they can do, and to be fair to Kildare today, they put in a brilliant performance, I have to say. It was excellent football from start to finish. It was attacking, it was physical, it was everything that you'd want to see in a game of football. So I just want to congratulate the Kildare team on their victory today. Well done to Kildare.
with that, I'm going to hand over the trophy to the Kildare team, to the Kildare captain. So, we've done this. Go. Well, not going to say much. I just like to thank the manager, Leibhéal, John, in there. He gave everything to Kildare Main of football the last 3 years of his life, and it honestly means so much to us. I'd like to thank BEO, Emmett, Andy. Just the work the boys put in is unreal. Like, we wouldn't be here without them today, so thanks to them, boys. I'd also like to say special thanks to Liam. Liam has been our kit man here the last 3 years, and every fucking session he shows up, he doesn't disappoint. So thanks Liam, big clap for Liam. I'd like to just thank Cabhán then for coming out and giving us the hardest game we've had all year, to be honest. Like, that last 5 minutes, I can't even remember, to be honest, like a dream. Fucking the legs, everyone's legs were gone, we couldn't even do it. So I'd like to thank Cabhán. Clap for Cabhán. Just let Laura say something now. Well, thanks to the officials today. You know, it's not an easy job, and you're doing a fantastic job, so thanks very much. Thanks to Páirc, you know, it's an unbelievable pitch out there, and to get to play in it is fantastic, so thanks for letting us play that. And thanks for everyone for coming out today to support us. So, Austin Donegan from the Bears, the man of the match, and we'd just like to present that now. And just finally, just to say, I think my mic was off at the start. I did extend congratulations to Cabhán and all the work they put in, so apologies if that wasn't heard. The mic only came on just at the end there. So just want to congratulate Cabhán again on all the effort that they put in. And we just like to welcome everyone back to the core after, so I'll see everyone there. Chun sé isteach go fada le Joshua Shehué, Joshua is tefh stig den díomh íireachta Joshua River se hit sé ísio le ten count sin díirech han Trasná Joshua Shehué chail Dara on the marode grisha ó ceachtar co fine den uóna agus fine an Dara duine agus an Dara íirecht an sub ag aní reward an son chancer chuin agus an níród cailteco ha sé fós ag chail Dara ha sé leabhvala an son ag Paddy O'Ree an the stolam agus Paddy leis an cosclé agus score alling an so Núma cúnas going so begáin dénach tas nún so Cabhán an issue agus chance górón ó Madá an tús another nice leis an Dara nó cool chun sé Trasna ha chance a sé biste sé ríis sé tógach an talamh níl hárátig an réitóir a cha pointe fuite an dulchan ceing mas féad le rud a ebrún so Anna Cliste Anna wa ó Vadá an arascadí ó cléir go ríis an ceanníos nach bada histig sa chúl fós fí bhrúin caite Anna Hostresh, Nish Tráchtaire in Clare, Rory Lawler and son, Rory the Irecht point alling and son of Rory must faitlish I'm sure Hush Shin and Reed Green Dahada Coig in more on the stick, how far one the stick, my Valin Shea, quickly, wish to chase oh quickly, come and share and so thought I'm sure fritte. Now saw Shawnee Smith, the mother bar coma. She competition began in nation, need dear Harn Trasná and son and Caldara Bhí scóra cehrú bhálta go sin dhéanamh ní chuir sé isteachar lena sé ráig leis nuairní inis le séileh tefh stig den fé héan thug sé an seateach Trasna go dtí nuairní inis an dí ha sé dain séireach main sé an deis an pás chuir isteach aige ach lábháin chuir isteach a cín me cefit fiúán Liam McDonald inis á dul siar go dtí Aston O'Donegan inis leis an sean sin agus scór áling fuite agus
Cluiche fósan immer to going so. Aston reached. Aston the chance and counting on Tism Ishlach. Anaheim Sherach le Farchai Dara Teva Stig. Which is in Niro Praba Heimpel in the love again. Kick past Das Oling Bro took again. The Ulton agus in huge chance of Ulton point it. I'm sure agus Cade. Casa Oling agus fósan Sonic Farchai Dara Cade. So mar Ruher she bag token Talu agus chance toga hard chance toga Ceallaigh Aston reached. Must fit the I'm sure fine she chance in Ishig Lawler Bader. Kush came Oling token Tevestig in D Chappa Gavash and counting it Hastal Gear Ag Laudru Pishin and so Coro Shishin the lads on Cabhán agus in counting Corhe Dira contrast on Togdain ha count one footige ha count Corher 4 ha she shot Hastal Gearnish o on fui yera by dad be she sauce to the shin Coristach Nietzsche bad and Giedoric Farchal Dara ha she ballad and Darrow ha she the Roher and son O'Donnell Tráchtaire agus Peile again Fitch in own pressure ó runna mada an ráfainte foiite rá ceann curtha 4 agus sin díreach ón bosta well credit nó nachcred éas go hó taobh mud an dahad a cóig ní ráid sé hain ráid sé go deas ísisiil agus bailóig Anry O'Donnell an count shot block all and so an dente slán trocht núna in neomh go dtí Paddy O'Rian Paddy Trasna go dtí O'Dúling faoi bhrúach scór áling a bheith foiite get am a rud a go rock se hand an air kicking the sair a buirte ge chomá dente go maithe glads an Cabhán ha begáí spás crutha and so Fíocha ceanna 4 díreach núma ó hin trocht núna in neomh pointe foiite ag feann chomá chun se trastí Lawler a Lawler sé ráfaointe ar seansan is ag bertico coola I'm sure a fíorcha fan de trastachan is sinna bhailú achas Lawler a Nish leis tá Lawler tógan talú nach a seansan sa cail Dara coola I'm sure an de a chur leis an chutha áirdig sémas ha sé seo dain séireach tá neartún Cabhán istig ní sé bailé géan na chud an chiadúr bhí sé ballad an Dara úrig na bhairníach clúisteach tá fearfáca le sé an Liam ha seansig Liam ha sé caiitig Liam bailthe ríist agus an íireach dhearnach tóca ag Leibhéal O'Donnell pointe We'd just like to present that now.